Nemu sarang burung soko ontong guys. Saya coba periksa dulu apakah ada isinya ini. Wah, ternyata ada telurnya guys. Ada 2 telurnya ini guys. Tadi saya temukan di pohon durian. Saya mau simpan kembali guys. Nanti minggu depan kita pantau lagi guys. Ada 2 sarang guys. Itu lagi 1 dalam 1